Ulée luwa. Mantong iseumiké keu peujuangan nyoe, teuma ilinteung sabe lam nanggroe. Ilinteung sabe lé na inoe lé dalam nanggroe. Bék tapeugah uroe nyan. Ureuëng woe luwa nanggroe keunoe mantong lagée aju kiban meureukan ban damé. Ban damé gadôh ureuëng-ureuëng nyan aju. Nyang bai peubuet lé awak geutanyoe nyang na dalam nanggroe. Bék geujak ureuëng agam nikeue. Nyan peundapat bak lôn. Adalah itu mahasiswa ngon ureuëng inong. Ya. Berarti Tapi nyoe meunoe bak lôn Teungku. Nyoe bak lôn Teungku, maksud bak lôn peugah ko. Nyoe mahasiswa meunyoe hana geutanyoe rakyat pih hase. Contoh peugah baroesa watée dipeugot demo, watée dipeuteun si Marzuki Jawa nyan nyang jeuet keu PJ gubernur. Kon mahasiswa demo baroesa. Tapi lé pemuda-pemuda Aceh peubuet lalée wéng-wéng cit, peue lalée piep-piep tupông tabé nyan tabé. Pakon jijak keudeh dikeue laju jak gok-gok si Marzuki Jawa nyan. Jih cit ka hana pro cara dipeuhanco na ipeugot lagée lé biara lagée Jawa ipeugot di tideh jih. Ulée luwa. Mantong iseumiké keu peujuangan nyoe, teuma ilinteung sabe lam nanggroe. Ilinteung sabe lé na inoe lé dalam nanggroe. Bék tapeugah uroe nyan. Ureuëng woe luwa nanggroe keunoe mantong lagée aju kiban meureukan ban damé. Ban damé gadôh ureuëng-ureuëng nyan aju. Nyang bai peubuet lé awak geutanyoe nyang na dalam nanggroe. Nyang ban ipeubuet beureukat. Awak woe luwa nanggroe ureuëng nyang beutôi nyang gadôh. Nyang ban icontoh tapeugah aju. Nyoe uroe nyoe tanyoe dalam nanggroe uroe nyoe, sabai tanyoe pih ka ureuëng plueng, na ureuëng tanyoe pih ureuëng tatem, walaupun ka tuha, tapi ilôn ka siap uroe nyoe untuk keumati takira aju, untuk tateruskan perjuangan geutanyoe. Sabab nyan ka mandum nyan, memang ka tateupeue. Jipeungeut teuh nyan mandum. Jadi uroe nyoe nyang keuban pemuda Aceh paih that meukalam saboh-saboh lagée nyoe, ka meusaho droe mandum, ka meusaho ureuëng tem mandum, nyan lagée nyang na teuleubeh taeu bunoe nyang geupeugah teungku lagée nyan, nyan peureulée teungku-teungku nyang lagée nyan tapeugah. Meunyoe teungku jak meusumpah keudeh lagée nyang kana lagée baroesa tadi, nyan jak meusumpah u Jakarta keudeh takira hareuga mati lom NKRI teungku nyan, berarti ka jih nyan. Nyan le silap ilée teungku nyan ilée. Jih nyang takheun lé NKRI hareuga mati peue? NKRI mati hareuga wéh takheun. Sabab nyan kon negara berdaulat sabab Indonesia nyan. Karena na delegasi, na kedutaan, maka jih diakui kemerdekaan. Nyoe hana geutanyoe Aceh, tuan inoe mantong jeuet keu lamiet Belanda awak nyan. Beutôi that. Inoe jak bangga-bangga droe noe awak nyan Indonesia hareuga mati peugah mai, meunyoe hana geuneuk tu tanyoe jameun geubloe kapai, geubloe nyoe, geubloe jih. Geubantu beudé, geujok beudé Jepang, kirém keudeh u Jawa lé Belanda. Belanda watée agresif keudua jih tamong lé Medan tok, kana awak geujajah lé Nazi Jerman nampak nyan. Padahai seandai jih di Jawa nyan watée masa di beureutoh Perang Dunia Keudua watée nyan kon diinvasi lé Nazi Jerman Belanda. Ubena para pejabat-pejabat tinggi utusan dari Ratu Elwena diwoe keudeh moni jak peuseulamat nanggroe kareuna ka jijajah lé Nazi Jerman, tinggai Jawa kaki tangan jih. Pakon peumeurdeka lé na peumusi jak bak geutanyoe. Sehingga watée agresif keudua, u Aceh cit ka dong, geutanyoe cit ka meurdeka ju. Nyang hireuen tanyoe, rumoh-rumoh droe, deumpeue keupeue tajok gunci sertifikat bak Soekarno nyan nyang peureulée peugah. Watée geuhé lé Abu Hasan Ungkale, watée geuhé lé Abu Hamdan Wali. Kon tujuan untuk peutamong tapeugah Wahabi nyan. Maka jih, inoe punca salah cit bak ureuëng awai. Tapi geutanyoe kon tapeugah ureuëng nyan takeunalah, memang ka silap geutanyoe meunan. Inoe nyang leubeh parah that awak nyang cok damé baroesa gurông that aja. Kali peugot damé inoe ka peucah baroesa si Nur Duli ho laén, si Bakhtiar Abdullah ho laén, nyang na si Malik Marmut tinggai sinoe ngon si Muzakir Manaf. Inoe si botak jih, soe Sopian Daud gadeh jih keudeh, keudeh PRI urat partai benteng nyan, baru partai keubeue nyan, partai PDI, PKI nyan. Ma jeuet keu buet teuma pilih lobi ho, meunan jeuet upa-upa dalam boh keumiri dan. Nyoe kurasa mandum kon nan. Meunyoe ureuëng Aceh mantong geutanyoe lagée nyoe sabe, lagée nyoe sabe, weueh dak kalon ureuëng-ureuëng gasien meurumoh, meurumoh kaméng, meudoa lagak, budaya si alam Aceh meulumpah ruah. Pakon hana tapeujuang lé? Meunyoe kira-kira ibi pakon tacok jabatan tapakat ubena ureuëng di parlemen, baik DPRK, DPRA, ditak mandum boikot Pancasila, boikot pemilu, ka nyoe lheueh nyan peugot referendum laju. Merdeka han. Nyan nyang peugah. Teuma Nyang peureulèe peugah lé, dihadang lé awak kaki tangan Indonesia, beuteh awak lamiet-lamiet nyan dum. Jadi hadang lé awak nyan nyang bang kureueng aja, peugah. Lôn hana galak cit. Uroe nyan lôn lakèe drop lé PC kan, bukan drop lé lôn salah, peugah. Kalau kutu'oh bak undang-undang Pancasila, nyan bak lôn kutu'oh undang-undang ah. Kon lôn kutu'oh. Nyoe peugot demokrasi awak nyan, kon demokrasi peugot. Kon mantong otoriter, masa berlaku Soeharto nyang geupeugöt. Nama takritik ka drop. Nyang beurota dikheun lé Rocky Gerung, bajingan tolol geusoi keunan. Hai jeuet drop, kana pakon hai jeuet drop. Kana ramé ureueng dukung jih. Ci ureueng Aceh bak media takheun si Jokowi nyang takheun laju, ci kana ureueng lapor awak partai peue, partai peue PDI. Ka peugah percuma peue pencerman apa baik peugah. Nyang keu Rocky Gerung, secara publik ipeugah bah, ipeugah Jokowi bajingan tolol. Ci kheun cit tanyoe cara inoe media di hai caru hana polisi. Langsung ipeugah undang-undang UITE aju. Cit lagèe nyan negara Indonesia nyoe kon takheun kon demokrasi bak lôn. Demo boyah jih nyoe bak lôn na. Beutôi that. Peugah haba lagèe na aju. Kon na kuteuna aju lagèe ureueng biasa Aceh. Beutôi, beutôi, Teungku. Tapi bak lôn meunoe, Teungku. Na saboh peundapat, Teungku, kan? Nyang adak jeuet. Meunyoe awaknyan uroe nyoe berarti dipeugah pemilu bak 17 Agustus buleuen 8 nyoe, ka meunan? 2024. Uroe nyoe adak jeuet berarti geutanyoe bangsa-bangsa geutanyoe mandum. Berarti sipanjang pé ju aman, geumat ju bintang buleuen, berarti dari Aceh Timu sampai trok Aceh Selatan. Ya, uroe nyoe berarti bèk geujak ureueng agam nyoe. Nyan peundapat bak lôn. Adalah itu mahasiswa ngon ureueng inong. Ya. Berarti geuteuntu. Tapi nyoe meunoe bak lôn Teungku. Nyoe bak lôn Teungku, maksud bak lôn peugah ko. Nyoe mahasiswa meunyoe hana geutanyoe rakyat pih hase. Contoh peugah baroesa watèe dipeugöt demo, watèe dipeuteun si Marzuki Jawa nyan nyang jeuet keu PJ gubernur. Kon mahasiswa demo baroesa. Tapi lé pemuda-pemuda Aceh peubuet peue lalè wéng-wéng cit, peue lalè piep-piep tupông tabé nyan tabé. Pakon jijak keudéh takheun laju jak gok-gok si Marzuki Jawa nyan. Jih cit ka hana pro cara dipeuhanco na ipeugöt lagèe lé biara lagèe Jawa ipeugöt di tidéh jih. Nyan lôn kata, nyoe mahasiswa mungkin kon hana power, na power, tapi meunyoe hana geutanyoe kon ureueng rakyat, hase cit mahasiswa bak lôn nyan meurubah lôn. Beutôi. Nyan beutôi, Teungku. Meunoe makna lôn peugah nyoe, Teungku, kan. Ya, berarti adalah tanyoe rakyat nyoe, ureueng agam nyoe adalah pageue. Ya, nyan nyang makna lôn peugah berarti. Mahasiswa nyoe adalah bibit. Ureueng inong nyoe adalah tanaman. Uroe nyoe meunyoe apabila tadorong awaknyan bak tanyoe ka seb deungon keusimpulan, ka seb ngon sosial media, ka seb ngon wartawan luwa, dan begitu kan. Meunyoe apabila tanyoe tagok-gok lagèe nyan, talakèe, taibarkan bendera bintang buleuen meudiék, tapeugah laju, deungon tapeugah spanduk saboh berarti, talakèe beudaulat, Aceh beumakmu. Nyan nyang tapeugah kan. Ya, agama Islam beuteugleng lagèe masa droe gawai berarti Sultan Iskandar Muda, tapeugah laju. Meunyoe apabila nyan hai tetapi dipoh bangsa geutanyoe segala macam, dari inan lom baru tapeugah buet. Meunyoe deungon secara laén, hanjeuet taneuk ku meunyoe memang taneuk gerak buet, taneuk cok merdeka nyan, tapeugah laju. Karena awaknyan berarti mangat tapeugah laju sigohlom taneuk boikot lagèe droe luwa, taneuk boikot pemilu. Uroe nyoe taneuk boikot pemilu dikarenakan nanti ituntut, ituntut na ituntut tapeugah laju, disah lé PBB peugah. Sedangkan berarti Aceh ka lheueh cok merdeka. Ya, ka lheueh cok perdamaian. Ya, karena buku nyan mantong na ipat ngon PBB. Ya, walaupun buku nyan tapeugah laju di dalam bingkai burung garuda, tapeugah laju. Ya, nyan ituntut singoh, keunong mandum. Ya, uroe nyoe deungon tacok deungon secara berarti deungon alienasi, deungon secara alienasi berarti tapeugah buet tanyoe berarti bèk sampai hak mandum. Ya. Nyan mantong kesimpulan bak lôn. Nyan meunyoe emang saran lôn. Ha, teutap bintang buleuen lé keu emang. Sabab awaknyan paleng beungèh keu bendera geutanyoe. Teumasok tapeugah laju paleng beungèh keu bendera geutanyoe sampai-sampai ipeuék lé aneuk bangsa geutanyoe di luwa nanggroe mantong dituntut keunoe bak Presiden Malaysia dipeugah Jokowi. Ha. Uroe nyoe peue ta seubeuna-beuna jih jak peuék di nanggroe wakah ini tu. Jeuet makanya Malaysia, yo sampai dihôi berarti ureueng-ureueng pang-pang ulèe nyang na di luwa nanggroe ketua KKPA sampai ihôi berarti bak ngantok nyoe berarti peugah, yue peuingat bak bangsa geutanyoe. Ya. Jeuet makanya habéh yo bak nyoe deungon bendera bintang buleuen nyan. Nyan mantong bak lôn berarti. Meunyoe jeuet aman tapeusaboh droe teuh jinoe mandum. Tapeuduek sigoe berarti beumirah pih na. Dari Aceh Timu sampai trok Aceh Utara, taeu. Meunyoe mai peutreun tanyoe, tapeutreun nyoe ulée awaknyan mandum. Ha, keumeunang berarti. Aku nyan, tapi meunyoe bak lôn hék cit bunoe Teungku nyang boleh peugah kok. Hék, awaknyan ban ka toe-toe pemilu kaya haba breueh, kaya haba ija krong, kaya haba nyoe, nyoe, nyoe ka piléh. Kon nyoe keuh meudeh, nyoe pat breueh neucok, nyoe pat, nyoe pat merdeka neupiléh kon meunan. Kon nyan pih piléh partai awaknyan. Jadi kon untuk peukong Indonesia keunoe Aceh. Ipeugah lé geutanyoe, ipeugah lé si Pur Yahya baroesa geutanyoe tapeugöt sektor publik beuseutara lagée neugara luwa nyan, keuhai punggong yah jih ipeugah nyan. Hai lôn dari meukapi Indonesia nyan bangai. Indonesia nyan peue bangai? Hana jok seupunoh jih. Inoe takalon perdamaian Morung, perdamaian Indonesia Aceh. Geutanyoe Aceh cit ka dipulo-ulo lé Jawa nyan, cit ka dipeubudak, cit ka dipeulamit hina. Tapi geutanyoe mantong rasa lagée ureuëng biasa. Tapi meunyoe seandai neugara laén rab kée sang hai teumé, hai teumé damé sang 18 ateueh tingkat 2010 ka igrak lom laju. Bah hana teuke 18 buleuen lagée peujajah maté ni sehari jih, hari ya pap ma keudroe jih keudeh gampông keudroe jih. Alih pajoh péng bak Jawa triliunan kali peudamé jih. Watée jak awak aktivis proses tuntut masalah MoU, sia serahkan kepada Republik Indonesia kabeh. Jadi, cit kon lé pasangan. Berarti perdamaian baroesa kon disaksikan lé internasional, tapi disaksikan lé NGO. Jadi, lé pike lé awak pangasan lé peugah-peugah bak live, ka disaksikan internasional, PBB, disetujui segala macam. Kosovo merdeka, go awaknyan merdeka nama tekad. Seandai jih ureuëng nyan thon 2007 tinggai lôn teungku watée ikot phon-phon batée wan mayak baroesa hana tatu'oh politik ya. Walaupun na tabaca-baca buku sejarah Aceh ini ataupun Kontras awai ko. Meunyoe bak lôn, watée saat meunang uroe nyan Aceh, kon ijak keudeh u Lôn Raya keudeh, meusapat ubena tu nyang piléh partai PA. Karena nyan partai perjuangan untuk perjuangan MoU. Meunyoe na sidroe ureuëng nyang beuhe kheun inoe geutanyoe ka meunang 85% PA. Peue tapiléh merdeka, peue tacok administrasi, atau otonomi. Seandai jih kheun cok merdeka, singoh cit tapeurintah, dah singoh merdeka. Awak Kosovo baroesa lagée buet lagée geutanyoe. Meunang-meunang saboh partai nyang doma takheun nyang doma, nyang dimominasi awaknyan, nyang berkuasa awaknyan, neu peusapat ubena rakyat saboh partai meunang, dikeuneuk ju singoh tapeugöt merdeka nyoe. Deuhe deuma diundang até dari, dipeuitik laju surat, diteken laju. Meunyoe teken, kamoe teutap merdeka, nyang barokon meujuang, kon meulakée otonomi teutap merdeka. Pakon geutanyoe Aceh baroesa ngeut di ateueh ngeut-ngeut. Nyang ban meunang baroesa di 90% partai PA, na soe peugah baroesa merdeka di ateueh panggong. Nyoe seandai jih na ureuëng peugah baroesa peureulée merdeka, diundang até dari ijak baroesa leubeh-leubeh PBB mantong na di Aceh. Urusan PBB watée nyan. Walaupun pusat keudeh u Medan beuh, saksikan bahwa geutanyoe kon untuk meulakée damé otonomi, tapi untuk merdeka. Teuntée geutanyoe merdeka. Padahai kesempatan rayeuk geutanyoe masa-masa tsunami. Seandai jih tapeugöt referendum, peugah hana lé teumpat, karena ka lumpuh keunoe tsunami nyang pat di daerah Masjid Raya. Nyan lapangan Bulan Bintang nyan, neubeuet na lapangan bandara nyan. Meujuta ureuëng Aceh na leubeh baik tu. Tapeugöt ju referendum ikôt Kofi Annan laju. Kamoe peureulée merdeka, pak kon peureulée perdamaian MoU nyan tagop man. Satu kelompok. Kamoe rakyat Aceh peureulée merdeka kabeh. Teuma geutanyoe ureuëng ka dok that, bang ka dimi-mi Jawa 30-70 minerai jok, keuneuk buka empat maju palék lewat nyan. Nyoe lôn basa gata lôn peugah nyoe peugah haba. Beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan marah. Nyan atra kadeuh mandum lagée droe peugah. Siat atra nyata. Nyang pat rugoe geutanyoe, padahai keuseumpatan nyang paleng rayeuk, nyang barokon ubena jurnalis asing ditôb Ebi Tamong nyang liput ubena kekerasan nyang teujadi masa konflik di Aceh bak masa nyan. Tapi keutika geujok bala saboh lé Allah Taala gara-gara sabab sipa-i haram jadah nyan poh ureuëng Aceh peugot masjid ampat di Syiah Kuala, sehingga bebas tamong jurnalis asing, tamong jak liput ubena beurita. Iteupeue konflik Aceh barokon ditôb di Jusuf Kalla diteukheun lé awak Indonesia. Padahai geutanyoe watée nyan keuseumpatan nyang sangat matang that-that. Walaupun goh teken damé, peugot referendum aju, peugot merdeka aju. Oh, hana lé teumpat ka lumpuh, hana lé masjid ka lumpuh tsunami, keupeue jih bandara Blang Bintang nyan peuruet na luwah sigoe bandara Sim nyan. Meujan 3 juta droe ureuëng Aceh itu dalam lapangan nyan peugot merdeka aju. Taroh aju anoe dua boh tumpuk bèk treun di kapai. pakai pesawat nyan. Pokoknya referendum kamoe peureulèe merdeka, Pak. Pak Kompian, hana peureulèe kamoe takeuneuk federasi atau keuneuk otonomi, peureulèe merdeka. Karena nyang cita-cita ureueng Aceh tetap merdeka. Ya. Teuma secara hukum Islam, walaupun lôn na seumeubeuet, memang taprang baroesa tu prang saudara, tapi prang tanyoe kon tatuntut ekonomi, tatuntut geutanyoe Islam. Islam nyang jijok uroe nyoe lé Indonesia nyan diiming-imingkan. Kawai sah bak gedung DPR RI peugot rancangan baroesa thôn 2013, habéh anggaran 5 miliar, tapi jalan nan. Inoe lonte di Aceh jeuet ngon phon boh awaknyan. Inoe soe booking lonte di Aceh? Nyoe lôn lillahi ta'ala kupeugah. Betul. Pernah kulôn video podcast, nyan soe keudua droe sidroe nyang keureuja dan keuneuk ju prostitusi, atau nyang pelacuran, ipeugah soe booking awaknyan para penjabat. Umpama nyang peugot kanun awaknyan, nyang pajoh lonte awaknyan. Betul, betul, betul. Pernah tadeungoe lôn di Aceh nyang pernah raja. Tapi meunyoe ureueng-ureueng jak sampôh-sampôh ureueng geumeuzina, kurang patah awé jinuk seureutoh goe. Nyang peujabat nyang pajoh lonte di ateueh hotel mangat bak kasui pajoh na, laén teumé tutôp mulut. Contoh, masa nyoe kon fitnah. Pernah lôn deungoe-deungoe sidroe lôn di Blang Dingin watèe nyan na ngon lôn sinan. Di Peunayong, watèe masa Ibu Eliza Zainuddin nyoe kon fitnah lakoe droe teumé ngon mahasiswa. Tapi ubena dum WH, Satpol PP itôp mulut, tôp wartawan itôp mulut, aléh 20 juta jok péng bai teumé lakoe droe jih. Ipeuleumah bak rakyat jih antusias that diberantas fitnah maksiat, tapi ureueng teumé lakoe droe itôp-itôp. Karena aib. Nyan fakta, kon gura-gura lôn peugah. Karena si nyan jih na ikot nyan jih WH. Iot pih nyoe hai ikot lé, hai peureulèe hana mamai teunak lé awak peudagang tu. Itu pun item jak u laôt uroe inoe bak apung lam pulo. Nyoe ilôn beungèh rab peugah jih pakon teuga, ilôn keuluwarga lapan droe hana nampak manyang di watèe masa konflik. Tapi teulantar-lantar aneuk yatim, tiha lakoe aneuk-aneuk kak lôn dum hana bantuan sapeue. Jak jok uroe watèe masa phon di Teken Damé neujok péng aléh 5 juta, jok péng ingat lôn. Lheueh nyan neujok si cit-cit meugang, mamèh saboh, 200 ribèe. Alèh, laén alèh lam pukoe ma jih tak péng. Nyoe péng koh beudé kira kudeungoe, koh ikoh beudé dikira peuet juta kira watèe nyan. Teuma ho péng nyan iba, hana si masa Zaini jeuet gubernur, disalurkan péng keu gob tangan 650 miliar. Ho péng. Bak tinggi pak peutinggi nyang pajoh. KPK kon buta mata awaknyan iteupeue, karena tokoh nyang pajoh péng nyan awak teupeungaruh. Meunyoe kheun awaknyan grak, rakyat digrak, ipike rakyat nyoe bangai jak ikot lom seperti di Priok nyan. Nyang di Muzakir Muzalem hana soe ikot lé, nyan jipeugah haba forum politik jih, lôn Malaysia 5 thôn tinggai Teungku. Pernah di Rawang cerita masa di Muzakir watèe liwoe lubia jih jak keudéh Malaysia iplueng suaka uroe nyan. Ikeureuja bagian sipir moto jih, moto lori na iba, moto taksi na iba jih, karena jih nyoe ipeugah haba jih ka jih bahasa Indonesia jih. Nyan contoh tapeugah laju, nyoe kukoh haba siat. Watèe calon kandidat gubernur soe lé peugah haba, Itia Khalid. Nyoe jih ka jih peugah haba di Priok nyan. Nyang na jih inong tamah laju, boh pih maté di geujok. Jurông maté boh rab keu jih tamah lé inong. Nyoe kurang aja pakai haji jih, kon ureueng politik nyang Muzakir Manaf, walaupun ikeunoe panglima peue, panglima pukoi ma, ipan ibang. Nyang jikeubuet Muzakir Manaf, baroesa ya pokok referendum secara spontan keunoe gampông dia plueng apa guraya ya plueng. Ya musoh ipeugah ju Singapura, keunoe baru Zainan plueng. Ya musoh. Lé lakèe meu'ah, saya minta maaf karena orang Aceh ini sangat pro NKRI pun peugah amang mulia ai. Ganti. Ya, betul. Betul, betul. Ya, mati kan. Ke meunyoe ureueng ija jih, gonyoe koi gampông kumari laju ka ipoh-ipoh dia awak agam kumulo-kumulo deh. Lu hana boleh ya, mulia awak nyan. Nyoe ija nyang musoh belum puasa. Oh, nukre. Meunyoe bagi lôn, kan? Nyoe Muzakir Manaf, yo, karena jih hana diduek jiwa-jiwa rimueng lam badan, lam até, hana iduek kalimat tauhid lam dada jih. Karena jih, yo, peue nyang ipeulaku, yo. Karena hana, yo, geutanyoe ureueng beutôi-beutôi karena niet karena Allah, yo teuka Allah geutanyoe, yo teuka Nabi Muhammad. Jroh watèe tajak, hana yo teuka dongkong ateueh nari. Jih hana bai ipeugah meunan iplueng, yo, hai teujeuet. Nah, gurèe. Beutôi, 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 Panglima. Karena jih hana niet karena Allah. Meunyoe ureueng beutôi niet karena Allah, hai surot. Beutôi jiwa rimueng. Beutôi. Contoh rimueng aulia iteubiet, nyang keu lagèe nyan iteubiet di jih. Idong ko. Nyoe kupeugah ikra. Ayo kukoh awak-awak droe, mungkin awak droe mungkin hana lôn teupeue, mungkin peuneujak u Malaysia nah, hana lôn teupeue, lôn uroe nyoe lôn jak Malaysia thôn 2008, watèe masa uroe nyan na ijok kad tsunami, teuingat awak droe watèe masa tsunami uroe nyan. Mai kikheun kad tsunami. Jadi le awak-awak geutanyoe Aceh nyang kon ek Lubia, ek Malaya, kon na cit pelatihan perang di Malaysia nyan. Hai masa tadeungoe tu 80-an. Si Muzakir Manaf, watèe masa meuninggai Abdullah Syafi'i watèe nyan, diapel lé Zakaria Zaman di sampai Thailand, ipeugah bak wali, Abdullah Syafi'i geutinggai geutanyoe ka syahid. Geukheun lé wali bak Zakaria, ka mita laén soe nyang layak taboh keu panglima. Ai, tunyok lah si Muzakir. Si Muzakir hana surat angkée jih nyan, cuma geuyue duek siat tandang na ureueng laén nyang ka. Am deh cit siat tahu, keuleumuk jih ka teuntreun deh. Nyang lé geupoh nyan na, cit ka teuntreun deh jih. Jih widiak in iwoe keunoe u Aceh watèe peugöt milad. Watèe peugöt milad jih iwoe keunoe u Aceh. Nyoe hana peugöt milad jih Batam, Singapura, Malaysia, nyang pat lhèe boh teumpat jih lé. Nyan lôn kudeungoe bak awak geutanyoe GAM nyang di Malaysia. Betul, nyang betul, awak betul. Hana tem damé. Hana patéh tanyoe malong hana teuingat lé. Watèe nyan mantong na Robert datang, mantong na soe keuh nyan. Nyang awak keturunan Padang nyan soe nyang tinggai di Pasè, di dalam Padang Pasè. Soe keuh nan gobnyan, si soe keuh nan? Alah, alah Sia, alah Surya Dharma kan jih. Ah, mantong na gobnyan sa salah lôn. Nyang gèt-gèt. Nyang gèt-gèt lam nanggroe awai geutanyoe mandum lagèe Teungku Ishak Daud, lagèe Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku La, lagèe Cagé, nyang gèt-gèt mandum ipeuhabéh lé awak droe keudroe teuh. Nyang gèt gob poh. Awak droe keudroe teuh. Kon gob nyang poh. Meunyoe bak lôn kon, lôn pernah lôn deungoe seujarah saboh, thôn 99, thôn sikureueng peuet. Kon na ipeugah perdamaian di Koha ureueng nyan thôn 2002. Rupanya si Malik Mahmud ulèe uh nyan, cit ka meuduek keu menteri lam, lé menteri luar negeri dibahas tentang perdamaian Aceh. Watèe nyan wali nanggroe mantong geumat keudroe gobnyan sebagai ketua presidium ANSF, gohlom geujok bak gob. Memang di si Malik Mahmud memang nyoe PM jih, ya, Perdana Menteri GAM. Tapi jih ka meuduek saboh meja, sehingga awak-awak GAM laén lagèe Zaini, lagèe Husaini Abdullah, lagèe takheun aju soe jak peugah awak ngon awak geuuse lé wali nanggroe, nyang tapi buloh MP GAM. Karena ka ikalon ulah, ka ikalon ka meuduek u meja ngon awak musoh. Ai, Menteri Luar Negeri Malaysia kon musoh tanyoe masa GAM nyan, masa AM. Ka meuduek peue reuncana pembahasan. Maka jih wali nanggroe watèe nyan dirawat lé awaknyan bèk tolé lagèe Zaini, lagèe Husaini Abdullah nyang bermukim inoe di Australia gobnyan. Le awak GAM laén dum geu utoh jadi meulaboh. Gobnyan teumasok ureueng hai bitoe lah ngon wali. Baik, kan pasti droe ureueng nyang paleng toe ngon wali. Sa soe lom tapeugah aju, lagèe habéh di surat Abdul Ghani, gobnyan lagèe nyan cit, hai bitoe. Cit ka na rancangan untuk peudamé Aceh, tapi hase, karena Hasan Tiro watèe nyan wali almarhum mantong teuga walaupun uzur nyan, mantong glah untuk gob peugah mantong deuh geudeungoe lah. Pajan dipeugöt, keunan aju watèe thôn 99 jih nyan ka ipeukrab droe aju anu beutôi awak menteri dalam, menteri luar negeri watèe nyan wali dan DKI ka uzur. Ka seutrok-seutrok lagèe nyan. Maka jih hase dipeugöt damé keu bulan tsunami. Karena le cit nyoe aneuk Ishak Daud peukreueh uroe nyan ka peugöt damé beurasa thôn 2002 sampai dikheun lé Ishak Daud. Seandai jih GAM menerima otonomi khusus, maka semua GAM akan terjebak dalam politik NKRI nyang dikheun lé Ishak Daud. Beutôi lagèe Ishak Daud nyoe inoe teuh kong ka terjebak GAM inoe dum dalam tingkah NKRI, terjebak dalam politik. Mantong hana sadar droe ayah. Mari bantik tapeubah jih nyang keuh meunyoe na generasi geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, nyoe tem beudôh. Lakèe tapeurunoe, lôn kupeurunoe sabab ata-ata nyan dum. Bak murit peurunoe, kupeurunoe tapi lôn ata-ata nyan, tapi nyang kupeugah. Dan nyan cit kuliah kupeugah, kuliah lé kupeugah, bak YouTube lôn kuseumbut kupeugah lé. Bak TikTok tentang masalah Aceh-Aceh. Walaupun na awak Jawa keureuja bangunan, dan aku keu glah-glah nyang tujuan Jawa, Jawa ju keu. Nyang hana seunang keu ideologi Aceh Merdeka na kheueh biek-biek Belanda, biek-biek Lamiek, biek-biek pengkhianat bansa Aceh. Nyang hana seunang deungon ideologi daripada indatu bansa Aceh dan daripada geunaréh nyang ka lheueh geupeutrang lé wali geutanyoe nakeuh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyang sabe-sabe tapeugah tiep malam kadang hana seunang geuh, nyan kheueh peureuté-peureuté ureuëng-ureuëng koh taloe unta Nabi. Kalam lom. Göt jroh Teungku King of Aceh, bereh, bereh. Geutanyoe teuma keu nyoe, harôh wajéb tabeudôh teumandum, kareuna bina wilayah wajéb jak anteuk. Tapeudong laju barisan teuh teuntra-teuntra Allah, kalimat tauhid lam dada beukong. Beukong lagée tapula. Dan i luwa kong, i dalam kong, luwa dalam tapeukong. Nah, jadi makna jih saboh tujuan. Nyoe teuntra idong teuntra Allah tanyoe meuarah teumandum watée tajak. Beutôi. Ha, belot. Meuteurimong. Ureuëng awai, ureuëng dudoe peubuet, tahargai ureuëng nyan, ureuëng ka lheueh peubuet, walaupun hana jroh geumandum ureuëng nyan. Sampai karab itamong di 19 thon, nanggroe ruyang rayo, ruyang rayo teuh. Nah, jadi keu-keu tanyoe tameudoa bak Allah tanyoe, keu-keu teuntra-teuntra Allah beujroh. Watée-watée tapeujak buet beumarah mandum. Tapi meunyoe hana idong cara lagée nyan, han jeuet keu buet tajak tacok nanggroe, han jeuet tacok nanggroe, han idong huköm Allah. Itanyoe tawoe bak dasar Beutôi, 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 Teungku. Nyang ka beutôi, tapi meunyoe bak lôn meunoe Teungku. Nyoe kon na keuluwarga, ilôn na keuluwarga, ubé na keuluwarga ubé gée. Nyoe kali nyoe pemilu ka peuet keureuta deh. Nyang paléng hareuem piléh peugah. Peue DPRK, peue DPRA, peue DPR RI, peue presiden laknatillah, priek mandum lé keureuta nyang keudeh. Keupeue ma, alah geutanyoe tapiléh pih lagée nyoe jih udeb peugah. Tajak u laôt, tajak u lampôh keudroe, naibi geutanyoe peugah. Nyan ka saboh wan, peugah bak keuluwarga, ipriek mandum, tapi beutajak, meunyoe tajak itôb lé awak nyoe, itôb lé awak tim ses. Wai bak baju péng nabak. Ka saboh tabri kon keu priek keureuta nyan, tapriek-priek tatuléh laju merdeka ataupun tatôb-tôb tatuléh laju merdeka, tatuléh laju likot keureuta nyan, taculok laju lam TPS laju. Habéh. Karena nyang cok nanggroe keu gurée kan teuntra Allah. Karena ilôn lagée lumpo lôn jak buet. Lagée lumpo, lagée ilôn na troh lumpo. Dong ada ya. Ha. Karena nyang cok nanggroe si teuntra Allah. Meunyoe hana tapeudong lagée nyan, hana pu cuba-cuba nanggroe Aceh. La ilaha illallah. Karena ilôn teuntra lagée lumpo lôn peujak buet. Padahai ureuëng kon meunyoe bak lôn, iteupeue seujarah masalah kitab Baitul Badiah, kon na geuramal lé Abu Syah Kuala Syekh Abdul Rauf teuntang masalah Aceh. 1140 Hijriah akan keumbali teuma kian Islam dan kedaulatan Aceh. Teuma nyan teugantung bak geutanyoe manusia. Karena geukheun lam ayat saboh, "Innallaha la yataghayyaru bil qaumin hatta yataghayyaru bi anfusihim." Sesungguhnya Allah Taala tidak akan berubah akan suatu kaum sehingga kaum itu berubah dengan sendirinya. Nyan meunyoe taploh ayat nyan lam tafsir, kut luwah geupeugah. Kut luwah atan. Meunyoe tapeubah naseb geutanyoe bak bansa laén hai peubah. Tapi dukong geutanyoe. Nyan pleh peugah. Orang paham? Nyan pleh. Sabab geutanyoe Aceh, nyang peumeurdeka, nyang beujuang ureuëng Aceh, nyang peumeurdeka ureuëng Aceh. Teuma kareuna geutanyoe ka udeb dalam demokrasi, dalam demokrasi internasional, setiap merdeka hak segala bangsa, itekée leubeh-leubeh geutanyoe na nanggroe mantong. Cuma ngunci rimat di Belanda bui nyan hai jipeugah, hai jipeugot makluman prang. Seandai jih ijok merdeka Aceh nyang kuburan di Kerkhof nyan, nyoe lôn jeuet singoh keu peujabat neugara, kuyue kueh, kuyue ba u laôt mandum, kuyue boh mandum di nyan peuté palah makam-makam Belanda laknatillah nyan nyang na empat di Dam Padang empat di Museum Tsunami. Seandai jih merdeka nanggroe nyoe kupeugah dalam thon nyoe, meunan merdeka kuyue ba bego kuyue krok mandum di kuburan nyan. Keupeue jih kuburan haram jadah, kuburan ulama takueh dum taboh dum, jak peugot keu limbah ék awak geutanyoe, nyambang kureueng aja wali nanggroe. Ka wali nanggroe, wali kota. Dum kuburan nyang na di Gampông Pandé, aulia Allah, dum para ulama nyang ba Islam jitem peujeuet keu teumpat boh ék awaknyan. Nyang kuburan haram jadah kafé laknatillah nyang na di Kerkhof empat di Museum Tsunami, Dikembangkan, dilestarikan sebagai sejarah. Na paléh ilée ureuëng lé peunjabat-peunjabat geutanyoe. Kuburan indatu nyang bak Islam tapeujeuet keu ék, lé kuburan Beulanda nyan tapeugöt keu mu. Kiban lé jeuet lé geutanyoe nyang ban seudeh. Sehingga dibudoh lé geutanyoe para sultan Aceh Baroesa jak gugat udeb u Turki ngon nyan. Nyang ban seudeh hana soe budoh lé. Nyang ban jipeugöt lé Indonesia nyan cit peugah dong situs-situs nyan mandum bèk na lé ureuëng tuntut. Kok sayang deuh na kalon bansa deuh. Walaupun teungoh tamudeb teungoh tarinyong lé malaikat, tapi tapikirkan cucoe tanyoe bèk meunikmati lagèe nanggroe gob, lagèe nanggroe gob nyang ka dimudeb inoe makmu. Hana peureulèe beumeugah-meugah beuna geujalan nyoe, beuna gudong nyoe, peureulèe geutanyoe makmu kon udeb dalam teuntram, tapeubuet ibadat beusyariat. Geutanyoe huköm adil, hana pandang bulu. Nyan nyang keuneuk peugah. Tapi meunyoe nanggroe hana até tacok bak sipa-i Jawa nyan, nyan kiamat lagèe sabe udeb tanyoe. Beuneupatéh teungku lôn peugah. Lôn ka lôn kaji-kaji seujarah.